Nahan apagi kuki chilinau singilal hoba group ama United Tribal Liberation Front haiba dugi moi taraga mari khulai ga loinana koi Manipur sarkar da sangjarakre adu ga loinana moi gi rehabilitation government gi schemes ki matungina program gi matungina paikhat pa yaba paikhat khare adu ga moi hujik ekoi gi surrender 1st June June की तारीख 1 दा तोकिबा अदुगी अखोय मखोय हुजी सरेंडर कैम्प दा रिहेबिलिटेशन कैम्प दा ट्रेनिंग मखन मखा गे कोई गवर्नमेंट की स्कीम तुमिना तौरगा लैरी अदुदा नतबा तै खरा सरेंडर तौवे हाइबा हाइनिंग दबा अखोय असोमदगी पाउ पिरागा पुलिसना असमरफना संगरागा फारागा formally फारागा informally understanding दा तौबा खरा not less than 10-20 handaki akhoi anova BJP 2 government 2 o sila akanda akhoi madugi fange it shows hariba karigumba ningbu thungdabadagi nungaitabadagi pendabadagi mayum thadoga kulai pairaga salurba randam sigi senlaw singsina laiba bharat sarkar gi nahan honorable union Home Minister Amit Shah ji na Manipur de lakpa kanda hairamba single guli nahi marega single FIR nahi karega आइए आप लोग mainstream में हैं हायरम्बा दुगी यामना meaningful ओइबा दुगुम्बा मागी version मागी campaign दुगी मखादा हुजिक्सु मथंग अखोई दा contact तौरक थोलक लेप्ते ngasi si yam nungaiba अखोई की मणिपुर सरकार दा दुग मणिपुर मियाम दा दुग भारत सरकार सु nungaiba अखोई मयुम थादोगा मथंग कुइना सतखरबा अखोई People Liberation Army PLA की अदुगुम्बा PLA हैना खंगरिबा दुगी फमनाइबा श्री इरोम इबोटोम्बी सिंह मिtai श्री इरोम इबोटोम्बी मिtai Elias Ibotomba Elias Kairungba Elias Singkhai father's name na late Irom Guno Maitai Elias Buno sahi yankhai taruk aduma si magi number si MC number 131 aduga base na 1994-95 magi rank si SS Lieutenant Colonel ni magi uji present post si Deputy Assistant Secretary of Health and Family Welfare magi leibham na number Thamkhre PS number Police Bishnupur dagi ni ma si haiba adugumba outro People Liberation Army ki yamna masak nairaba senior si ngasi Bharat Sarkar na tauriba Prime Minister Modi ji ki makhada tauriba poraiba afaba awonba Northeast Bharat ta poraiba awonba Manipur ta poraiba awonba aduga loinana Honorable Union Home Minister Amit Shah ji na piramba commitment mana Manipur gi da hona biraiba Northeast ki da hona biraiba ada thajaba thamakanda mangasi adugumba outdoor du gi kulai thado har kanda mai koi sarkar da masana sangjarakle aduna sugumba sangjarakli ba homecoming asigi si koi senior police officer sing chief secretary DGP additional DG mayam gi mamangda media gi mamangda koi a new beginning high level gi high profile gi aduga pele gumba party magi min koi gi sangat kana homecoming ceremony pangthok paisida ai media gi sino mayam kaujabani adu mayam mi mangda hairiba nupa du hujiki ibotombi hairiba se ai mayam da ma bu welcome to bugi ma phajana koi tora kanda khogi hairamiba honorable union home minister na haibiramiba single bullet the single FIR pan the bida makoibo sangjabam yumda hala kana makoigi damta
pigani thamgani ngak sengani haibugi madugi philosophy madugi wakhulon do khoi Manipur Sarkar na su sabchana nga agamagu ningthina rehabilitate hongani haidana mayam anga thamjani mayam lebiriba lehoriba mayam pelegi dana tana atai lebiriba organization mayam gisu sumaina rigo tombina lakpiriba sumaina lakpira kanda thopira kanda akoigi adugumba Bharat ki Prime Minister Narendra Modi ji bu khajal phongdokpa aduga Amit Shah ji ge adugumba magi Honorable Union Home Minister Amit Shah ji ge adugumba magi commitment bu khajal ba thambiraga makhata na le huri busing na thokira kanda homecoming yumda hanbiro o haiba appeal sei mayami media gi thata so ai amuka nai to ena boi honor to kiri Today, for the new government, BJP 2.0, today is the new beginning of restoring peace in the state. Want cadre, senior cadre, Irom Ibotombi Maitais, allies Ibotomba, Elias Sinkai, Elias Karungba, who is an active member of the Outlaw, RPF, PLA, People Liberation Army. Present rank is SS Lieutenant Colonel, and the present post he is holding is Deputy Assistant Secretary of Health and Family Welfare of the Outlaw. He has come back in the mainstream as a homecoming today. So we, on behalf of the state government and as the assurance given by the Honorable Prime Ministers and the Honorable Union Home Minister Amit Shah ji, this type of homecoming celebration will take place further also. And today we are really thanks to Mr. Ibotombi for joining the mainstream, for keeping confidence to the present government and the present leadership of Honorable Prime Minister Narendra Modi ji and Honorable Union Home Minister Amit Shah ji. Thank you.